জীবন রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। প্যান কার্ড, আধার কার্ড কিংবা বৃদ্ধ ভাতা। Pani sare ga sare pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Achomsa hatai kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thwikha NHIDCL agency ni khoroknwi labour. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Patimung sangrong sal phungo Atharamurani 47 Mile amchaio. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai. Sangrong salo Dosomighat amchaio Agartala Smart City ni saktharmung bai Howrah River Front Development Project chengsawi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai sangrong salo BJP bodolni banner romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Srang salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khasijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Puila beremo police a borokni sinimung manya phano paithago o borokni sinimung mankha police. Bini mung Suman Saha. Suman Saha Amarpur Hospital ni khoroksa staff. IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai Sangrong salo Kanchanpur ni Urisora amchaio khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini tei Vice President Pushpa Lakshmi Debbarma akosong. Sangrong salphungo sak sakni phalnogo kotok sorowi thwikha bisi 36 umorni khoroksa wanjwi, mung Dulal Bonik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Sangrong salphungo Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Achomsa hatai kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thwikha NHIDCL agency ni khoroknwi labour. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Patimung Sangrong salphungo Atharamurani 47 Mile amchaio. Laithangnai talsa jora romwi Assam Agartala laharni Atharamura amchaio lamani drain snammani samungo yak rijak NHIDCL mungwi kaisa agency. Salbrumni haikhe Sangrong salo Atharamurani 47 Mile amchaio pakani drain kwtal snamwi tonglaimani khorokba khorokdok mistri tei labour. Abo hai jorano achomsa lama ganani hatai kuagwi phaimani bai phobjakha samung khlai tongnai khoroknwi labour. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police tei Teliamura Fire Service ni adongrok. Abo bai patimung thaiono chokha o khoroknwi labour ni langma. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Borokni mung Sopon Mojumdar tei Huruppu Bardoli. Patimungni yagulo JCB bai ha norwi borokno ha bisingni tikhlaikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo khoroksano Teliamura Hospital tei khoroksano Kulai Sakhamnogo rohorkha fire service ni adongrok. हाँ, त्रिपुरा का है। वो जो असम का है, उसका नाम पू है सर। जी। কি হয়েছে ঘটনা? 11:45 আওয়ার্সে আমরা ইয়ে পাইছি, কল পাইছি। কল পাইয়ে রিসিভটা করার পরে আমরা জানি যে 47 মাইলে এই জায়গার মধ্যে এই হইছে যে ধস পড়ছে। তো লোক তিনজন জনের কথা কইছিল, কিন্তু আমরা দুইজন দেখছি। দুইজনের মধ্যে একটা রেস্কিউ করছি আমবাসা, আর একটা আমরা আনছি, আমরা একটা আনছি। আচ্ছা, নাম কি? যেটা আনছেন নাম কি? তেলিয়ামুড়া ফায়ার ব্রিগেড আমরা। আচ্ছা। আমরা একটা আনছি, 1009, TR01 E 1009 দিয়ে আমরা একটা আনছি, রেস্কিউ করছি। আবার এখন ওই ডেড বডি এটা আমরা হ্যান্ড ওভার করছি ডক্টরের কাছে। আচ্ছা, না, যারে আনছেন, যারে আনছেন? Actually dead body. আচ্ছা, যারে আনছেন তার নাম কি? তার নাম হলো রূপু বরদালি, এই ছিল 22। আচ্ছা। হ্যাঁ। ওরা কিসে ছিল? ওরা কি, হ্যাঁ? ওরা কিসে? মাটির নিচে আসলো। না, কোন জায়গাতে হয়েছে? 47 মাইল? 47 মাইলে। কি কাজে আসলো? তারা সিমেন্টের কাজ, ড্রেন অফিসটা ছিল। হ্যাঁ। ওই ড্রেন হওয়া সত্ত্বেও কিন্তু মাটিটা কাটা ঠিক মতো হইছে না। তো ওই মাটিটা ধস পড়েছে, এটা ভাঙ্গিয়া পড়ছে, ভাঙ্গিয়া পড়লে একদম চাপা। মানে নিচে ড্রেনের কাজ করতেছিল তারা? ড্রেনের কাজ করতে, তারা সিমেন্টের কাজ করতে। আচ্ছা, উপর থেকে পরে মাটিটা ভেঙে পড়ছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক আছে। আমরা রেস্কিউ করতাম পারছি, he will be return back to unit after completion. Okay, okay. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha borokni mangkwthwi. Patimungno kitingwi uanama tei kwmangmao kwlaikha thwinai nukhungni bororokno khobwi Atharamurani 47 Mile amchaini joto lukurok. Borok kwthwi ko. Oro Mother Venus Mondir. O Ankur da. चलो, वीडियो बंद करो, पता निकालो। ऊपर साइड, ऊपर साइड, ऊपर वाला, ऊपर वाला। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai. Sangrong salo Dosomighat amchaio Agartala Smart City ni saktharmung bai Howrah River Front Development Project chengsawi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Sangrong salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha ni yaktwi kaijakha Howrah River Front Development Project ni holongthai. Agartala Smart City ni saktharmung bai Agartala Dosomighat amchaio khlaijaknai o Howrah River Front Development Project. Pandao montri okra Doctor Manik Saha no karwibo manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, MLA Surajit Dotto, Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, imangno khlaiwi mano mukthang. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai hwnwi. আনন্দের বিষয় যে আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের আজকের দিনে এক বছর পূর্তি হতে গেল এই বর্তমান আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনে। তো আমি এর জন্য ওনারা যেভাবে কাজ করছেন, স্মার্ট সিটির সাথেও যুক্ত হয়ে ওনারা যেভাবে কাজ করছেন, তো ওনাদেরকে আমি হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। বিশেষ করে মেয়র এবং ডেপুটি মেয়রকে, ওনারা যেভাবে দিনরাত পরিশ্রম করে আগরতলা শহরকে সাজাচ্ছেন, অবশ্যই ধন্যবাদের পাত্র। এখানে আজকে বিস্তারিত আলোচনা হয়েছে এই প্রজেক্টে কিভাবে ওনারা সাজাচ্ছেন, এবং আমিও অত্যন্ত আনন্দিত। এখানে প্রজেক্টের যে এখানে প্রস্তুত করেছে, সবাই আমরা দেখেছি, আপনারাও সবাই দেখেছেন। একটু চিন্তা করুন যে আমরা খালি স্বপ্নেতেই ভাবতাম যে এইরকম হলে কীরকম হতো, এরকম হলে কীরকম হতো, কিন্তু স্বপ্নটাকে যখন বাস্তবায়িত হয়, তখন মনে হয় যে স্বপ্নকেও ইচ্ছা করলে বাস্তবায়িত করা যায়। আমি এই যে cities, the program which is under cities, cities means City Investment to Innovate, Integrate and Sustain program, which is a joint program of French Development Agency, FD, European Union, EU, Ministry of Housing and Urban Affairs, Government of India, National Institute of Urban Affairs, NIUA। এই যে মিলিতভাবে এই যে প্রজেক্টটা করছে, এরা সবাই মিলে একটা জয়েন্ট ভেঞ্চারের মাধ্যমে এই প্রজেক্টটা করছে। সত্যিই ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেব। অনেক সময় দেখা যায় যে প্রজেক্ট, অনেকে যারা এর মধ্যে ইনভলভড হয়, তারা কিন্তু যারা কন্ট্রাক্টর আছেন বা যারা এই প্রজেক্টের সাথে আর্থিকভাবে লাভবান হবে, তাদের একটা দিক, কিন্তু অন্যান্য যারা এর মধ্যে যতক্ষণ ধরে ভিতর থেকে না আসবে যে এই প্রজেক্টটাকে আমাদের কমপ্লিট করতে হবে, and we want to give something to the people। আর বিশেষ করে আগরতলা শহরবাসীর জন্য এই হাওড়া নদী হচ্ছে আমাদের জন্য লাইফলাইন। এই হাওড়া নদীর যে পরিবেশ যেভাবে নষ্ট হচ্ছে, তার যে জলের কথা এখানে বলা হয়েছে, যে বিভিন্ন জায়গার থেকে জল দূষিত হচ্ছে, সেখানে দূষণমুক্ত আবার এটাকে সৌন্দর্যায়ন যে করার যে চিন্তাভাবনা এই আরবান ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে এখানে নেওয়া হয়েছে, আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটির মাধ্যমে নেওয়া হয়েছে। আমি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে ধন্যবাদ দেব যে 100টা যখন ডিসিশন হলো যে 100টা সিটিকে উন্নত থেকে উন্নততর করবেন, তখন আগরতলাকেও উনি সেটাকে ওই লিস্টে রেখেছেন এবং সেইভাবে কাজ চলছে। আগরতলার বিভিন্ন জায়গায় আমরা যখন যাই, যেভাবে সুন্দরভাবে সাজছে, আমরা কিন্তু বাইরের থেকে অনেক যারা বিভিন্ন গুণীজনেরা আসেন, বিভিন্ন লোকেরা আসেন, আমাদের সাথে কথা বলেন। আগরতলা সিটিকে দেখে ওরা এত অভিভূত, এত সুন্দর আগরতলা সিটি হতে পারে। Pandao kok sanani thangwi Agartala Municipal Corporation bisisa pungmani bagwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar tei Agartala Municipal Corporation ni joto ojamarokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai Sangrong salo BJP bodolni bana romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Jonjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbari jeswk sampa rwrwgwi phaio, aswkno tungphla rwrwgwi phaio hasteni thwngkwrwng tongkhor. Paithago ATTF ni Supremo Ranjit Debbarma ni sokromano phirokmung rwnani bagwi NLFT ni sak bedogwi phainai Daniel Borok tei bini team no nokhlao tikhlaikha BJP. Aboni bagwi Sangrong salo TUIRPC ni President Daniel Borok ni twidulmung bai BJP bodolni bana romkha TUIRPC committee ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Jonjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Abo haikheno phainai salo Rajapur Agulio luajijak BJP Jonjati Morcha ni lukuthum pandao swkango silai patham twinai TUIRPC ni kwbangma adongrok BJP ni bana romnai hwnwi sakha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee. ও, এদিকে পিছে, পিছে কিছু লে যাও। হ্যাঁ। সবার পরে দাও। পনিতা পরে দাও। দাও, ফ্ল্যাগ দাও। बाकी लोगों को देना है ना? हाँ, हाँ, हाँ। मफलर देना है बाकी लोगों को। हाँ, बाकी लोगों को। ধরো। তারা কই, তারা কই, তারা নাই তো। রম ফাইদে, রম ফাইদে। রম ফাইদে। আপনি আসুন, আসুন, I, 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 আসুন। রম দে। হাত ধরুন, হাত ধরুন। রম দে, দাদা। রম দে, রম দে, রম দে। আই। হাত ধরুন। भारत माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। Daniel Barak lamsago, lamsago. Heh? Iye na? Ada borok Daniel Barak no chwng lamsogo. Lamsago, lamsago, yes. Ada Daniel Barak boni team joto pal no chwng lamsogo. Lamsago, lamsago. BJP o chwng tini bono mama bagwi belai kha tongthogo. Tongthogo, tongthogo. Bono chwng BJP o khabai khukbai lamsogo. Lamsago, lamsago. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Jotono hambai khulumkha. হ্যাঁ, বাকি কো ইয়ে। আয়, আয়, আয়। Lamsago, welcome. ইয়ে লইছো নি? Tamoni bagwi borok BJP bodolni bana romkha, abono twi sanani thangwi haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei TUIRPC ni President Daniel Borok sakha. Press भाई बहन जी, हम लोग इतना अच्छा मौका मिला है, क्योंकि after coming normal life, स्वाभाविक जीवन में आके India government, state government हमको बुलाया है शांति में रहने के लिए। We call the peace loving returnees. আমরা শান্তিপ্রিয় আহ্বানে সাড়া দিয়ে সেই শান্তিপ্রিয়কে ভালোবেসে আমরা প্রাইম মিনিস্টার মোদিজির যে কথা বা আহ্বান এবং ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের পার্টির সভাপতি এবং আমাদের সবচেয়ে ইমপ্রেস বলবো, tribal affair minister, ওনার খুব কম সময়ে কথা বলেছি, কাজও করেছি, যে আমাদের সঙ্গে যেভাবে অফিসিয়ালি ট্রাইবাল উন্নয়নের জন্য সহযোগিতা থেকে আমরা খুব অনুপ্রাণিত হয়ে আমরা সরকারের আহ্বান, কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য আহ্বানে সাড়া দিয়ে আসার পরও যেগুলো আমাদের উন্নয়ন হওয়ার কথা গ্রামগঞ্জে এবং স্বাভাবিক জীবনে ফিরে আসার পর সেটা অনুপ্রাণিত হয়েছি এবং দেখেছি। সেই জন্যই আমাদের প্রাইম মিনিস্টারের যেটা কথা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, শুরু আমরা দেখতে পেলাম, সেই অনুসারেই আমরা এই যোগদানটা করতে আজকে এসেছিলাম। When you came back to the normal life, which year? 2004. So there were some pending demands of the rehabilitation package. What is the present scenario? Because you have been agitating against it in Delhi also. Yes, yes, there is. But yesterday before also, after joining the tribal welfare new minister, is doing even yesterday before 2 days we have been set up and all the officers and tribal welfare secretary and deputy director and director, They started to do the something to sanction, and others work started yesterday. How many are still? And there is the 21 demands. No, how many percent are left to get the package? Oh. There is the, what to say, before government, 25 years back, those are coming for the mainstream. More than those are coming group and single, they are the more. যারা একজন দুজন করে আছে, তারাই বেশি, তারাই সেই deprived হয়েছিল। এটা সংখ্যা বা 6000-এর উপর। Including 10,000 families, collaborators, we call the Sohojogi overgrounds, and supporter also now it will increase maybe 20,000 there is. আপনার যে সংগঠন, এই মানে এনজিও, এটা বিজেপিতে কি মিশে গেছে? এনজিও তো এনজিও তো রয়ে গেছে, থাকবো, কিন্তু পলিটিক্যালি আমরা বিজেপি আমরা জয়েন করছি। আর দুই নম্বর হচ্ছে আপনি আজকের, মানে ঠিক এখন থেকে তার আগে পর্যন্ত কোন রাজনৈতিক দলের সঙ্গে ছিলেন? আমি কোনো রাজনৈতিক দলের সঙ্গে থাকি না। TUIRPC, Tripura United Indigenous Returnees People Council. Pardon? কাজটা আমরা আমাদের যারা সারেন্ডার প্যাকেজ পায়নি বা যাদের কেস আছে বা যাদের অনেক কিছু পাওয়া আছে, তাদেরকে সাহায্য করি। কোনখানে, কোন ব্লকে, কোন ডিস্ট্রিক্টে কি পজিশন আছে, তারা তাদের জীবন যাপন কিভাবে করছে, ঠিক মতে হচ্ছে কিনা, তারাও সহযোগিতা করে। এখন তো ইলেকশন সামনে, কেসগুলো উঠে আছে, প্রত্যেকদিন আমরা সাহায্য করতেছি। আমরা সমস্ত ডিস্ট্রিক্ট, সমস্ত পিএস বা স্পেশাল ব্রাঞ্চ বা এসআইবি, তাদের সঙ্গে যোগাযোগ রাখি সেন্ট্রালি এবং রাজ্য সরকার কাছে। সেটাই আমি কাজ করতেছি আর কি, তাদেরকে সাহায্য করতেছি। বিজেপি জনজাতি মোর্চা je 20ta seat pamani aro bwswk jora twi norok narwgwi mannai ba bohrok hai khe uansugwi tongkha. Tini joining program si, joining program twi swngkhe tongkha khamu. Tophan rok swngkha hwnkhe to sanai oboisoi no. Tamai swngkha tei sari. Bwswkango 23 January. Jonojati rokni total 20ta seat tongo. Ya. Abono bomo hai khe uansugwi tong, bomo hai khe koita seat barnani uansugwi tong. Ang saya ko swkangno chini president bar bar samani nirok jotono khnago sara Tripura rajyo no side o side hinwi, hwnkhe side o 20ta khobjak namle? Ta khobjak khobjak ya. Hwnkhe 20 bai 20 phainai ta, aro tei kuno bikolpo khe kwrwi. Tani wngkha hwnkhe nirok jotono sai mano, tini ni Gujarat ni result no nugwi bo nirok sai mano. O Tripura ha o Modi no challenge khai manai kuno party, kuno netritwo kwrwi. Aboni bagwi o bwskangni 2023 o, 2023 o BJP single bachai bo 23 phainai, tei je kuno 2018 ni hai rok khe phano jepha wngwi bo BJP phainai, phainai. Abo hai kheno a salni kokthum pandao Agartala Municipal Corporation ni bisisa pungmani salno rwgwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar no kha kaham yapharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Kokthum pandao haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no karibo manjakha BJP ni kerong kwrwng Asmita Bonik, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Srang salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khaisijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Puila bermo police a borokni sinimung manya phano paithago o borokni sinimung mankha police. Bini mung Sumon Saha. Sumon Saha Omorpur Hospital ni khoroksa staff. Omorpur Hospital ni khoroksa staff Kathalia amchaio tubuwi bwtharjakmani patimungo sangrong salo uphla kaphla sakha Omorpur tei Kathalia amchai. Sangrong salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khaisijak khe manmani khoroksa borokni mangkwthwi. Puila bermo police a borokni sinimung manya phano paithago bini yago tongmani identity card nugwi bono siniwi mankha police. Bini mung Sumon Saha, tongthai Omorpur. Sumon Saha Omorpur Hospital ni khoroksa staff. Srang salo Sumon Saha Jatrapur ni khoroksa borok bai phaimani koktwma. Aboni yagulo bono tei nugwi manliya bini nokni borok rok. Paithago sangrong salphungo Sonamura Bilonia lahar ganani kaisa bolongo khaisijak khe mankha bini mangkwthwi. Mangkwthwino nugwi amchaini lukurokni khakamung alka thaio bwtharmani yagulo paithago bono oro khachiwi rwphaikheno samung sitra tangnairok hwnwi. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jatrapur thanani police. থানাতে খবর আইছে যে এখানে রাস্তার পাশে, এই জায়গাটা মহেশপুর। মহেশপুর তো, দক্ষিণ মহেশপুর এটা ওই হ্যাঙ্গিং, মানে রাস্তার পাশে একজন একটা মৃতদেহ, বয়স 30-35-এর একটা মৃতদেহ এখানে ফাঁসি দেওয়া অবস্থায় দেখতে পাই আর থানাতে জানাইছি। জাস্ট আমরা আইলাম প্রাথমিক, আমি দেখলাম। এখন আমরা সিনিয়র ফোন করছি বড়বাবুরে, উনিও আসবেন আশা করি ঘটনাস্থলে জিনিসটাতে। তারপরে এটা আননোন, এখনো কোনো ইয়ে হয়নি, শনাক্ত হয়নি। Rang puisa manthai sokthaino twiwino Omorpur amchaini Suman Saha mungwi o borok bwtharjakmani koktwma, phiyaba tabuk sak jora kebono romwi manya kho police. Bureau Report, Chini Khorang. IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai Sangrongsalo Kanchanpur ni Udichora amchaio khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini tei Vice President Puspa Lakshmi Debbarma akosong. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi Sangrongsalo IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai Kanchanpur ni Udichora amchaio luajijakmani IPFT ni kaisa kotor lukuthum panda. Aboni slai swkang Udichora amchai gwnangwi kaisa kotor himbothok khlaikha IPFT tei IWFT ni adong adong jwksong. Rally o himkha sak baithang IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang. Tani bagwi tini omo rally ma khlaikha, tamo yon twi norok? Tini chini bishesh khe Kanchanpur sub division IWFT ni bibhagiyo committee ni kaisa one day seminar wngnai sario. Seminar ni swkango tini joto bwrwi rokni ringmung bai kaisa lukuthum chini bazar misil, tai misil paiye kaisa alochona sobha wngnai, alochona sobha ni poreo sario kheno kaisa purno bibhagiyo committee gothon wngnai. Abono uddesho twino chini party ni agami din ebong bortoman chwng kaham khe twlangnani bagwi tabuk chwng kwtal committee gothon khaina nai tongo. Aboni swkango tini Kanchanpur sub division sohor songlogno bazaro kaisa misil choloi tongo, birat matra bwrwi rok phaikha jotono, tini jotono chuk khabai khubai, party IPFT Tipraland ni demand no twiwi tini thang tongkho, abo agami dino bo chwng maya san andolon khai thanai, aboni bagwi tini chwng joto ei Kanchanpur sub division ni joto Tiprasa rok party IPFT ni logi o tongnai rok chwla bwrwi joto rok phaikha, kintu tini ang belai no kha kakha bwrwi rokni bibhagiyo IWFT ni committee gothon khaina thang tini boro matra kwbang songkha bwrwi rok phaiwi khopjakha. Naidi cameraman, chini media no sago, abo jaga naithok kha, bwswk aya uklok rok bo, tai be aswk no line lok kha, tai belai no tongthok, abo chwng party phuru ba somosto Tripura rajyo no chini party IPFT tabuk abo haino tongthok. Thik ache, party IPFT tabuk borok ni mungsa kwrwi kha, borok ni sanmung kwrwi kha, dol kwrwi kha, je sanai abo to sanai no. Chwng jara party IPFT khai tongnai rok tini bo khai tongkho, abo je chini dabi puron wngya se chwng khaina thanai, abo party IPFT komor kha hin sanai rok, abo jani jani party no torinani bagwi de sakha na hingsa de nangkha, na tamo wngkha, bo karon no borok obo hai kok sai tongkha, abo chwng bujiya, ba chwng khnana bo naiya, chwng ayang ba nahorna bo naiya, chwng khunju bo riya, mwkhang bo riya, bwkha bo riya. Chwng party IPFT rok tini bo chwng bishesh khe chwng bukung barani kaisa rajnitik dol, chwng tini ek duita MLA seat mankheno paikha, obo hai chwng party khaiya, chwng moito seat manthok, moito seat maithok party IPFT ni andolon chwng khai thanai, ebong 20ta tribal reserve seat tongo, ebong reserve seat ni bade phano tai onekta seat chini Tiprasa rok tongo, jaga tongo, joto jaga no party IPFT ni 33ta division committee thang tongo, joto jaga no chwng ba, mane rajnitik babe bo joto mokabila khainani prostut, ebong sangathonik babe chwng shokti dol wngnani chwng prostut, ba choli tongo, ba wngwi tongkha, ebong agami dino teibo kaham songram khainai chwng, ebong chini party no tikiri tonnani abo mangya chini naharmung, je Tiprasani bagwi chwng bahai khe agami dino chwng save khai mannai, bini je tabuk je chwng kwlwk thangmano bahai khe chwng tisai mannai, aboni bagwi chwng lokho uddesho. Aboni yagulo Udichora kamio khlaijakha kaisa lukuthum panda. Pandao naroi okra wngwi manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang. Manjakha IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini, tei Vice President Puspa Lakshmi Debbarma, Dasda Block ni BAC Chairman Udrang Reang, IWFT ni Kanchanpur Divisional President Rajnabati Riyang akosong. Pandao dalbidal bodol yakarwi 42 family ni 102 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Riyang, IWFT ni Central President Josoda Rani Jamatia tei IWFT Central GS Sushila Rupini akosong. Oro jaga o chwng tini kwbangma ani takhuk, ani bukhuk, ani o hani Tiprasa rok kwbangma tini hingsa ninda khaiwi tongkha takhuk rok bukhuk rok. Chwng 2009 ni simi alada rajyo kwtal rajyo sanwi tini Tripuraland demand khaiwi choba khaiwi phaimani tabukbo chwng khaiwi tongo takhuk rok bukhuk rok. Tabukbo chwng teibo khai tongmani nangnai. Aswk tini salsa ni samung ya. Salsa tini samung khaimani bai chwng thwiya sak chwng bohok swpwngwi, ok swpwngwi mai chai ma thangya takhuk rok bukhuk rok. Phaisa tini phungo mami sungmani bai bo tini salphla khawi chwng chai tongmaya. Takhuk rok bukhuk rok, chwng kha logani nangnai, chwng dojjo wng khaigani nangnai, chwng tini je manya sak Tripuraland maya sak chwng andolon khaiwi choba khaiwi thangani nangnai takhuk rok bukhuk rok. Tamani bagwi tini phungo tini khaiwi kok sai thangkha hwnkhe, dipor wngwi twi tuku phaikha hwnkhe tini ang kok samani alada wngwi, tini ani uansukma alada wngwi, bahai khe ani nok nukhungo tini chwng tini twi dolwi chwng ani nok nukhung chwngno charaui thangmanai takhuk rok bukhuk rok. Sei rokom tini ani je maya sak choba khlainai, ang tini ani sago manwi thangya, ani sago tini nagwi twlangmaya, tini chwng choba khlaiwi next generation ni bagwi ang tini thaipung thaichuk kai thangkhe ani bwsa ma chathwng, ani busuk ma chathwng, ang ma chaya phano ulo torwi logwi thai thangkhe ang ma chaya, ani busuk ma chathwng, ani bwsa ma chathwng hi chwng khaiwi thaipung phangsa kaiwi thangmani hai, narwkla phangsa kaiwi thangmani hai, thalwi chwng kaimani hai, chini tini Tripura hao, Tiprasani bagwi, tini Tripuraland chwng manani bagwi, jete chini next generation o phano mansi thung, manwi thangnai, manobani nangnai, omo hai khe uansugwi chwng tini Tripuraland sagwi tongmani bo sal thasani sal haya sani yakagwi MC Debbarma IPFT ni tini Tripuraland ni bagwi kok saya. Prem Kumar Reang tini Tripuraland ni bagwi kok saya. Tini bwrwi mothani wngwi IWFT ni tini Josoda Rani Jamatia Tripuraland ni bagwi choba khaiya kok saya. Omo hai hongwi thangmani bai tini tei kaisa lama bo thangmani bai ba takhuk rok bukhuk rok chwng chukya. Ang sani muchugo oro. Hathai aswk jora hathai kuchugo tini sal pakha, tal pakha, nokha sakao hathaio tini rangchak gola, rangchak tongkha hinwi chwng sagwi tongmani chwng nukhogwi mano. Tini o lama koloma hingwi thangani nwng lama jaga ri sino takhuk rok bukhuk rok. Ani Tiprasa tini 19 dopha rok, 19 jati rok. Sal pagwi tongmani nogo chwng kwchwngma nasik se maya, chwng mani tal pagwi tongo kwchwngma, chwng thangwi si jaga sagwi manya, naharwi nohor tongo. Takhuk rok bukhuk rok, tini sei rokom, oro jagani party kwtal phaigo, oro jagani borok kwtal phaigo, kok kwtal sanai, party kwtal khainai, aswk ani borok rok tini je ang khai tongmani, ani je uansuk tongmani, omono pogwi thangwi o jaga o haino hai yak roiwi takhuk rok bukhuk rok. Bahai khe tini chwng success khai manai? Bahai khe chwng tini ani Tiprasa, ani jatino mwthangwi kwlang manai? Takhuk rok bukhuk rok. Jotono hambai. Tini party IWFT, party IPFT ni bedek IWFT ni tini Kanchanpur division bibhagiyo ni uansukmung bai tini Kanchanpur bazar rally. Tei bazar rally paiwi tini tabuk oro alochona sobha paikha. Tei borokni agami dinni bagwi prostuti division purno committee gothon khainai tini o program paiwi horono program wngano. Tei program paikha hwnkhe kwtal president secretary sabo wngkha, member koijono gothon wngkha, abo jotono chwng clear khaino media rokno rinai. To belai hambai tini o program ni bisingtwi tini bibhinno rajnitik dolni Dosomoni ADC village tei Anando Sagar ADC village tei Khakchang ADC village khe obo hai kiye char pasta ADC village ni joto total o 82 family, 42 family, 105 voter, 42 family tei 102 voter, tini bibhinno rajnitik dol, chwng o dol ni hinwi saliya, tabuk borok jotono tini kwtal phainai mangno, Borok joto tini party IPFT no hamjagwi no agami dino party IPFT ni chubao bo logi rinai hinwi tini joto goswi no tabuk chini party IPFT ni logi no borok samil wngkha. To belai no hambai, obo hai kheno twlwi twlwi chwng party IPFT ni tongmung chamung ba bini tangmung tei bini akol tei bini bobishyot naharmung no joto chini Tiprabasi Tiprasa rok aste aste no biswas wngkha, borok joto no khatiwi no tabuk twlwi twlwi agoi tongo. Abono hwnkhe chwng agami dino teibo kaham jagao chwng sogwi. To belai no hambai. Lukuthum pandao kok narwkha IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia tei IWFT Central GS Sushila Rupini akosong. A salni IPFT ni mass rally tei gathering pandao amchaini bwrwi rokni manjakmani belai mokolo kwlaithotok. Kanchanpur ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Sangrong salphungo sak sakni phalnogo kotok sorowi thwikha bisi 36 umorni khoroksa wanjwi mung Dullal Bonik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung sangrong salphungo Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Salbrumni haikhe sangrong salphungo thumani bachamani yagulo jotono sak sakni samungo ongkhorwi thangbaimani. Agartala Pratapgarh amchaini Dullal Bonik tei bini nokni borokrok. Dullal Bonik bo salbrumni haikhe mai chabaimani yagulo bini phalnogo thangmani. Phiyaba phalnogo thangmani srapsani yagulo gana gini amchaini borokrok nugwi mankha sak sakni phalnogo kotok sorojak Dullal Bonik. Abono nugwi logi logino bini nokni borokrokno koktwma rohorkha gana gini amchaini lukurok. Aboni yagulo phalnogo thangwi dodro bono IGM sak hamnogo tubui phaikha bini nokni borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Tamoni bagwi thwinani nangkha dugan rwnai Dullal Bonik, abono twiwi mungsa siya bini nokni borokrok. তাইনে সকালবেলা এমন অসুস্থ ছিল আর কি, সকালবেলা তাইনে মুদি দেখছে, ফুল তুলতে, ফুল তুলতে গেছে, তখন দেখছে ওই রুমটার ভিতরে ঢুকছে। তারপর ফুল তুলে আইয়া দেখে ওই অবস্থা। কি অবস্থা দেখছে? সুইসাইড করছে। এটা কি ঘরের মধ্যে? একটা দোকানে আর কি। মানে ফাঁসি দিছে? পরে প্রথমে কে দেখছে বিষয়টা? প্রথমে কত কে দেখছে তো এই ডাক্তার চাই না, ওখানে দৌড়াদৌড়ি করে রয়েছে। ডাক্তাররা কি কইছে? ডাক্তাররা মৃত্যু বলে রাখছে সঙ্গে সঙ্গে। আত্মহত্যা করার কারণটা কি? কারণটা তো এটা আমরা অনুধাবন করতেছি না। কারণ কি? কারোর সঙ্গে কোনো ঝগড়া, বিবাদ? না, এমনি কোনো কিছু না। তাহলে দুরন্ত সামনে দোকান আছে। কিসের দোকান? বার্গার দোকান। এখন অবধি জানতে পারছেন নি কি কারণে আত্মহত্যা করছে? নাম কি ওনার? দুলাল দেবনাথ। বয়স কত? 45। বাড়ি? বাড়ি টাউন কত? Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha bini mangkwthwi. Phiyaba bihik bwsarokno khibiwi tamoni thwinani nangkha Dullal Bonik mungwi o baniya khlainai. Abono twiwi kwbangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। সরকারি সহায়তায় হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শোনেন, শোনেন সুধীজন, শোনেন, শোনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ নীতি, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবেরই সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছে মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছে মোদের প্রশাসন। এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, gagdi kuthum kwrwng. 705. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkrai ni kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tunjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Achomsa hatai kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thwikha NHIDCL agency ni khoroknwi labour. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Patimung Sangrong salphungo Atharamurani 47 mile amchaio. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli hamkrai bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai. Sangrong salo Dosomighat amchaio Agartala Smart City ni saktharmung bai Howrah River Front Development Project chengsawi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai sangrong salo BJP bodolni bana romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Swrang salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khaisijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Puila bermo police a borokni sinimung manya phano paithago o borokni sinimung mankha police. Bini mung Sumon Saha. Sumon Saha Omorpur Hospital ni khoroksa staff. IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai sangrong salo Kanchanpur ni Urisora amchaio khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Jasoda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini tei Vice President Pushpa Lakshmi Debbarma akosong. Sangrong salphungo sak sakni phalnogo kotok sorowi thwikha bisi 36 umorni khoroksa wanjwi, mung Dulal Bonik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung sangrong salphungo Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Lahar patimungo kwlaimani yagulo truck malkhung bisingono malkhung bai baksa khamwi thwikha khoroksa truck driver, mung Pratap Dor, tongthai Kodomtola. Abo haikheno truck malkhung bai baksa khamwi thaplajakha khungni phalnok. Patimung swrang salhoro Panisagar thanani Deochora amchaio. Swrang salhoro truck malkhungo holong gongra twiwi Panisagar phaising thangwi tongmani Kodomtola Tarapur amchaini khoroksa truck driver. Phiyaba Deochora amchaio sogwi kheno lama ganani khungni phalnogo thutaimani yagulo lahar patimungo kwlaikha o truck malkhung. Oboni yagulo malkhungo bachakha horjwlai. Lahar patimungo kwlaimani yagulo truck malkhung bisingono malkhung bai baksa khamwi thwikha truck driver, mung Pratap Dhor, tongthai Kodomtolani Tarapur amchaio. Obo haikheno truck malkhung bai baksa khamwi thapla chakha khungni phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Panisagar Fire Service ni adongrok. Phiyaba oboni slai sakangno chokha Pratap Dhorni lakma. Oboni yagulo Panisagar sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Phiyaba thwikha hinwi sakha bono sak nainairok. Patimungni koktwma mankheno Panisagar sakhamnogo thangwi sogwikha bini nokni borokrok. মাইসে খান্তাছে রে বেটা তোলে। হ্যাঁ? মাইসে খান্তাছে বেটা, আমরা এদিকে গেছি তো। বড় বড় পাথর তো। আর পাথর তো ঠিক আছে, পাথর পাথরও তোলে। আর এই তো পড়তে। Thwinai Pratap Dhorni khoroksa bihik tei khoroknwi bwsarok tongmani koktwma. Lahar patimungo kwlaiwi malkhung bai baksa hor khamwi thwimani patimungo belai uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Health Welfare Society mungwi Khowai Gonki amchaini kaisa rehab center o chokha 27 umorni khoroksa drugs chanai Tiprasa siklani langma. Bini mung Boyar Debbarma, tongthai Bachaibari amchaio. Thwinai Boyar Debbarma drugs naharmani bagwi HIV bemar bai manjak hwnwi sakha Health Welfare Society ni ojamarok. Drugs chamani yakarwi manya wngwi paithago Khowai Bachaibari amchaini 27 umorni Boyar Debbarmano Khowai Gonki amchaini Health Welfare Society mungwi kaisa rehab center o tubui rwphaikha bini buma buphasong. Phiyaba drugs chamani bagwi twrwk twrwk sak hamya wngnani chengmani koktwma. Aboni yagulo bono treatment khlainani bagwi sak ham nogo twlangwi dalbidal test khlaimani yagulo sai mankha Boyar Debbarma HIV bemar manjak hwnwi. Aboni bagwi bini treatment khlaijagwi tongmani koktwma. Phiyaba sangrong sal dipora achomsa hama naharwi manya wngwi Boyar Debbarma sak hamya wngmani kok. Aboni yagulo Khowai Hangkor sak ham nogo tubui phaikha bono rehab center ni adongrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Thwinai Boyar Debbarma drugs naharmani bagwi HIV bemar bai manjak hwnwi sakha Health Welfare Society ni ojamarok. নাম বয়ার দেববর্মা। সে কি রোগে আক্রান্ত হয়ে তোমরা এনে আইছে? সে একজন addict, drug addict. আর তার ব্লাডে এইচআইভি ভাইরাস আছে। আর তার হঠাৎ করে আজ মানে দুপুরে খাওয়ার পর শ্বাসকষ্ট শুরু হয়। তারপরে আমরা সঙ্গে সঙ্গে খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে নিয়ে আসি। তারপর ডক্টর বলে মৃত্যু বলে ঘোষণা দেয় আমাদের। আচ্ছা, তোমাদের ওই ওয়েলফেয়ার সোসাইটি না, এটা কি নাম এটার? Health welfare society. আচ্ছা, এটা কবে শুরু হইছে, স্থাপিত হইছে? 2020। 2020-এ। তোমরা রাজ্য সরকারের কোনো অনুমোদন আছে নি? আছে। কোন ডিপার্টমেন্টে? NGO, non government organisation হিসেবে। মানে এনজিও? স্বীকৃতি, হ্যাঁ, এনজিও। তো চিকিৎসকরা আজকে কইলো যে তারা যখন নিয়ে আইছে তখন সে অলরেডি মৃত। একজন ড্রাগ এডিক্টের মানে অনেকগুলো প্রবলেম আছে। তারও মানে তার যে এইচআইভি ভাইরাস, এই ভাইরাস থাকলে তার লিভারের, সবথেকে বেশি আক্রান্ত হয় লিভার। তোমরা হোমে কোনো চিকিৎসা ব্যবস্থা আছে নি? ধরো তার লিভারের সমস্যা আছে, তার এই বিষয়ে কোনো চিকিৎসা হইছে? তার বিষয়ে তার ব্লাড টেস্ট করা হয়েছিল। তার ব্লাড টেস্টের পর এইচআইভি ভাইরাস ধরা পড়ছে। আর এটা ট্রিটমেন্ট করা হয়, মানে সরকারিভাবে ফ্রিতে ট্রিটমেন্ট করা হয়। আমরা তারে, তারপর তার ভাইরাল টেস্ট একটি করানো হবে। এই ভাইরাল টেস্টের পর তারপর তার ট্রিটমেন্ট শুরু হওয়ার, মানে প্রায় শুরুই হইতে আসছিল তার ট্রিটমেন্টটি। ট্রিটমেন্টটা কোনানে করো তোমরা? জিবিতে নিয়ে যেতে হয়, মেডিসিন প্রোভাইড করে government. Phiyaba kaham kwrwng tongmani bahai khe achomsa abo hai khe thwinani nangkha Boyar Debbarma mungwi o sikla, abono twiwi dalbidal swngmung tisakha thwinai siklani nukhungni bororok tei amchaini tongkosong lukurok. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chief Minister convoy bwskango tongnai SDPO Rahul Das ni malkhung bai thutaiwi thimrakjak 27 umorni khoroksa chakrajwk mung Biswalakhi Debbarma patimungni yagulo Bisramganj sak hamnogo twlangwi thangkha bono police adongrok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sak hamnogo. Sangrong salphungo Bilonia phaising thangwi tongmani hasteni montri okrani convoy. Aboni bagwi Bisramganj swkangni simino Chief Minister ni convoy bwskango tongo Bishalgarh SDPO Rahul Das. Phiyaba Bisramganj hatio sogwi kheno SDPO Rahul Das ni malkhung bwskango kwlaikha 27 umorni khoroksa chakrajwk. Abo bai belai sako dukhu mankha 27 umorni o Tiprajwk. Bini mung Biswalakhi Debbarma. Patimungni yagulo Bisramganj sak hamnogo twlangwi thangkha bono police ni adongrok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sak hamnogo. জিএমসিতে একটা RTA patient এসেছে, নাম হচ্ছে বিশ্বলক্ষ্মী দেববর্মা, বাড়ি হচ্ছে প্রমোদনগর। তো সেখানে আসার পর দেখলাম যে পেশেন্টের হেড ইঞ্জুরি আছে, আর কাট ইঞ্জুরি আছে one back of the head, 5 centimeter into 3 centimeter approx। তো সেখানে প্রপার ড্রেসিং দেওয়ার পরে মানে ছটা স্টিচ লেগেছে। তারপরে পেশেন্টের বিপি আর পালস রেট একটু বেশি আছে, কিন্তু মানে সেরকম ডেঞ্জারের মধ্যে কিছুই ছিল না। তো পেশেন্ট যেহেতু হেড ইঞ্জুরিটা একটু ব্যাড হবে, মানে পেন হবেই, তো সেই হিসেবে আমরা প্রাইমারি ট্রিটমেন্টের পরে আমরা প্রাথমিক অবস্থাতে আমরা জিবিতে রেফার করেছি। ঘটনাটা কিভাবে হয়েছে, এরকম কোনো কিছু জানা গেছে? পেশেন্ট এটা RTA, road traffic accident, এটা সম্ভবত গাড়ির সাথে লেগে হয়েছে। Chief Minister ni convoy bwskango tongnai SDPO Rahul Das ni malkhung bai khoroksa chakrajwk thutaimani patimungni koktwma mankheno Bisramganj sakhamnogo dolai thangkha police ni kuchuk ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। ভারত সরকার রাষ্ট্রীয় বিজ্ঞান সংগ্রহালয় পরিষদ, সংস্কৃতি মন্ত্রক এবং রাজ্য সরকারের বিজ্ঞান, প্রযুক্তি ও পরিবেশ দপ্তরের যৌথ উদ্যোগে ছাত্রছাত্রীদের অপ্রাতিষ্ঠানিক বিজ্ঞান শিক্ষায় উৎসাহ দিতে ও বিজ্ঞান মনস্কতার প্রসারের উদ্দেশ্যে প্রায় 6 কোটি টাকা ব্যয়ে উদয়পুরে একটি বিজ্ঞান কেন্দ্র স্থাপন করা হয়েছে। রাজ্যের মাননীয় রাজ্যপাল শ্রী রমেশ বৈস গত 28শে ফেব্রুয়ারি 2021-এ এই বিজ্ঞান কেন্দ্রটির উদ্বোধন করেন। বিজ্ঞান কেন্দ্রটিতে তারামণ্ডল, শিক্ষার্থীদের হাতে কলমে প্রদর্শন এবং পরীক্ষা নিরীক্ষার ব্যবস্থা, 124 আসনযুক্ত প্রেক্ষাগৃহ, বিজ্ঞান উদ্যান ইত্যাদি সুবিধাসমূহ রয়েছে। পাননি যারা এখনো পাইবেন সবই হেতা, পাইবেন সবই হেতা। মেলা হবে, শিবির হবে, যার যার জায়গায় দাবি দাওয়া যা আছে পূরণ হবে ভাই, পূরণ হবে ভাই। সরকারের লক্ষ্য শুধু সবার উন্নয়ন, তাই তো হবে, হবে রে ভাই প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শুনেন, শুনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শুনেন, শুনেন সুধীজন। সরকারি সহায়তায় হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শুনেন, শুনেন সুধীজন, শুনেন, শুনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ মিটিং, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবেরই সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Achomsa hatai kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thwikha NHIDCL agency ni khoroknwi labour. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Patimung sangrong salphungo Atharamurani 47 Mile amchaio. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai. Sangrong salo Dosomighat amchaio Agartala Smart City ni saktharmung bai Howrah River Front Development Project chengsawi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai sangrong salo BJP bodolni bana romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Swrang salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khasijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Puila bermo police a borokni sinimung manya phano paithago o borokni sinimung mankha police. Bini mung Sumon Saha. Sumon Saha Omorpur Hospital ni khoroksa staff. IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai sangrong salo Kanchanpur ni Urichora amchaio khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini tei Vice President Pushpa Lakshmi Debbarma akosong. Sangrong salphungo sak sakni phalnogo kotok sorowi thwikha bisi 36 umorni khoroksa wanjwi, mung Dulal Bonik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung sangrong salphungo Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Achomsa hatai kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thwikha NHIDCL agency ni khoroknwi labour. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Patimung sangrong salphungo Atharamurani 47 Mile amchaio. Laithangnai talsa jora romwi Assam Agartala laharni Atharamura amchaio lamani drain snammani samungo yak rijak NHIDCL mungwi kaisa agency. Salbrumni haikhe sangrong salo Atharamurani 47 Mile amchaio pakani drain kwtal snamwi tonglaimani khorokba khorokdok mistri tei labour. Abo hai jorano achomsa lama ganani hatai kuagwi phaimani bai phobjakha samung khlai tongnai khoroknwi labour. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police tei Teliamura Fire Service ni adongrok. Abo bai patimung thaiono chokha o khoroknwi labour ni langma. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Borokni mung Sopon Mojumdar tei Hurukpu Bardoli. Patimungni yagulo JCB bai ha norwi borokno ha bisingni tikhlaikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo khoroksano Teliamura Hospital tei khoroksano Kulai Sakhamnogo rohorkha fire service ni adongrok. हाँ, त्रिपुरा का है। वो जो असम का है, उसका नाम पू है सर। जी। কি হইছে ঘটনা? 11টা 45 আওয়ার্সে আমরা ইয়ো পাইছি, কল পাইছি। হ্যাঁ। কল পাইয়ে রিসিভটা করার পরে আমরা জানি যে 47 মাইলে এই জায়গার মধ্যে এই হইছে যে ধস পড়ছে। তো লোক তিনজন জনের কথা কইছিল, কিন্তু আমরা দুইজন দেখছি। দুইজনের মধ্যে একটা রেস্কিউ করছি আমবাসা, আর একটা আমরা আনছি, আমরা একটা আনছি। আচ্ছা, নাম কি? যেটা আনছেন নাম কি? তেলিয়ামুড়া ফায়ার ব্রিগেড আমরা। আচ্ছা। আমরা একটা আনছি, 1009, TR 01 E 1009 দিয়ে আমরা একটা আনছি, রেস্কিউ করছি। আবার এখন ওই ডেড বডি এটা আমরা হ্যান্ড ওভার করছি ডক্টরের কাছে। আচ্ছা, না, যারে আনছেন, যারে আনছেন? Actually dead body. আচ্ছা, যারে আনছেন তার নাম কি? তার নাম হলো রূপু বরদালি, এই ছিল 22। আচ্ছা। হ্যাঁ। ওরা কিসে ছিল? ওরা কি, হ্যাঁ? ওরা কি, মাটির নিচে আসলো। না, কোন জায়গাতে হয়েছে? 47 মাইল? 47 মাইলে। কি কাজে আসলো তারা? তারা সিমেন্টের কাজ, ড্রেন অফিসটা ছিল, হ্যাঁ। ওই ড্রেন হওয়া সত্ত্বেও কিন্তু মাটিটা কাটা ঠিক মতো হইছে না। তো ওই মাটিটা ধস পড়েছে, এটা ভাঙ্গিয়া পড়ছে, ভাঙ্গিয়া পড়লে একজন চাপা মানে নিচে ড্রেনে কাজ করতেছিল তারা? ড্রেনে কাজ করতে, তারা সিমেন্টের কাজ করতে। আচ্ছা, উপর থেকে পরে মাটিটা ভেঙে পড়ছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক আছে। আমরা রেস্কিউ করতাম পারছি, he will be return back to unit after completion. Okay, okay. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha borokni mang kwthwi. Patimungno kitingwi uanama tei kwmangmao kwlaikha thwinai nukhungni bororokno khobwi Athuramurani 47 Mile amchaini joto lukurok. Borok kwthwi ko. Oro Mother Venus mondir. O Ankur da. चलो, चलो, वीडियो बंद करो, पता निकालो। ऊपर साइड, ऊपर साइड देखो, ऊपर वाला, वहाँ से पहले हटाना पड़ेगा, उधर से हटा दो। Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai. Sangrong salo Dosomighat amchaio Agartala Smart City ni saktharmung bai Howrah River Front Development Project chengsawi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Sangrong salo hasteni montri okra Doctor Manik Saha ni yaktwi kaijakha Howrah River Front Development Project ni holongthai. Agartala Smart City ni saktharmung bai Agartala Dosomighat amchaio khlaijaknai o Howrah River Front Development Project. Pandao montri okra Doctor Manik Saha no karwibo manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, MLA Surajit Dotto, Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, imangno khlaiwi mano mukthang. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai hwnwi. আনন্দের বিষয় যে আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের আজকের দিনে এক বছর পূর্তি হতে গেল এই বর্তমান আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনে। তো আমি এর জন্য ওনারা যেভাবে কাজ করছেন, স্মার্ট সিটির সাথেও যুক্ত হয়ে ওনারা যেভাবে কাজ করছেন, তো ওনাদেরকে আমি হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। বিশেষ করে মেয়র এবং ডেপুটি মেয়রকে, ওনারা যেভাবে দিনরাত পরিশ্রম করে আগরতলা শহরকে সাজাচ্ছেন, অবশ্যই ধন্যবাদের পাত্র। এখানে আজকে বিস্তারিত আলোচনা হয়েছে এই প্রজেক্টে কিভাবে ওনারা সাজাচ্ছেন, এবং আমিও অত্যন্ত আনন্দিত। এখানে প্রজেক্টের যে এখানে প্রস্তুত করেছে, সবাই আমরা দেখেছি, আপনারাও সবাই দেখেছেন। একটু চিন্তা করুন যে আমরা খালি স্বপ্নেতেই ভাবতাম যে এইরকম হলে কীরকম হতো, এরকম হলে কীরকম হতো, কিন্তু স্বপ্নটাকে যখন বাস্তবায়িত হয় তখন মনে হয় যে স্বপ্নকেও ইচ্ছা করলে বাস্তবায়িত করা যায়। আমি এই যে cities, the program which is under cities, cities means City Investment to Innovate, Integrate and Sustain program, which is a joint program of French Development Agency, AFD, European Union, EU, Ministry of Housing and Urban Affairs, Government of India, National Institute of Urban Affairs, NIUA। এই যে মিলিতভাবে এই যে প্রজেক্টটা করছে, এরা সবাই মিলে একটা জয়েন্ট ভেঞ্চারের মাধ্যমে এই প্রজেক্টটা করছে, সত্যিই ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেব। অনেক সময় দেখা যায় যে প্রজেক্ট, অনেকে যারা এর মধ্যে ইনভলভড হয়, তারা কিন্তু যারা কন্ট্রাক্টর আছেন বা যারা এই প্রজেক্টের সাথে আর্থিকভাবে লাভবান হবে, তাদের একটা দিক, কিন্তু অন্যান্য যারা এর মধ্যে যতক্ষণ ধরে ভিতর থেকে না আসবে যে এই প্রজেক্টটাকে আমাদের কমপ্লিট করতে হবে, and we want to give something to the people। আর বিশেষ করে আগরতলা শহরবাসীর জন্য এই হাওড়া নদী হচ্ছে আমাদের জন্য লাইফলাইন। এই হাওড়া নদীর যে পরিবেশ যেভাবে নষ্ট হচ্ছে, তার যে জলের কথা এখানে বলা হয়েছে, যে বিভিন্ন জায়গার থেকে জল দূষিত হচ্ছে, সেখানে দূষণমুক্ত আবার এটাকে সৌন্দর্যায়ন যে করার যে চিন্তাভাবনা এই আরবান ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে এখানে নেওয়া হয়েছে, আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটির মাধ্যমে নেওয়া হয়েছে। আমি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে ধন্যবাদ দেব যে 100টা যখন ডিসিশন হলো যে 100টা সিটিকে উন্নত থেকে উন্নততর করবেন, তখন আগরতলাকেও উনি সেটাকে ওই লিস্টে রেখেছেন এবং সেইভাবে কাজ চলছে। আগরতলার বিভিন্ন জায়গায় আমরা যখন যাই, যেভাবে সুন্দরভাবে সাজছে, আমরা কিন্তু বাইরের থেকে অনেক যারা বিভিন্ন গুণীজনেরা আসেন, বিভিন্ন লোকেরা আসেন, আমাদের সাথে কথা বলেন। আগরতলা সিটিকে দেখে ওরা এত অভিভূত, এত সুন্দর আগরতলা সিটি হতে পারে। Pandao kok sanani thangwi Agartala Municipal Corporation bisisa pungmani bagwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar tei Agartala Municipal Corporation ni joto ojamarokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum chini khorang. TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai sangrong salo BJP bodolni bana romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbari jeswk sampa rwrwgwi phaio, aswkno tungphla rwrwgwi phaio hasteni thwngkwrwng tongkhor. Paithago ATTF ni Supremo Ranjit Debbarma ni sokromano phirokmung rwnani bagwi NLFT ni sak bedogwi phainai Daniel Borok tei bini team no nokhlao tikhlaikha BJP. Aboni bagwi sangrong salo TUIRPC ni President Daniel Borok ni twidulmung bai BJP bodolni bana romkha TUIRPC committee ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma. Abo haikheno phainai salo Rajakhor Agulio luajijak BJP Janjati Morcha ni lukuthum pandao swkango silai batham twinai TUIRPC ni kwbangma adongrok BJP ni bana romnai hwnwi sakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. ওই এদিকে পিছে, পিছে কিছু লে যাও। হ্যাঁ। সবার পরে দাও। ফণিদা পরে দাও। দাও, ফ্ল্যাগ দাও। बाकी लोगों को देना है ना? हाँ, हाँ, हाँ। मफलर देना है बाकी लोगों को। हाँ, बाकी लोगों को। ধরো। রম ফাইদে, রম ফাইদে। রম ফাইদে। আপনি আসুন, আসুন, I, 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 আসুন। রম দে। হাত ধরুন, হাত ধরুন। রম দে, দাদা। রম দে, রম দে, রম দে, রম দে। আই। হাত ধরুন। भारत माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। Daniel Barak lamsago, lamsago. Eh? Ye na? Ada borok Daniel Barak no chwng lamsogo. Lamsago, lamsago, yes. Ada Daniel Barak boni team joto pal no chwng lamsogo. Lamsago, lamsago. BJP o chwng tini bono mama bagwi belai kha tongthogo. Tongthogo, tongthogo. Bono chwng BJP o khabai khukbai lamsogo. Lamsago, lamsago. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Jotono hambai khulumkha. हाँ, बाकियों को ये, आया, आया। Welcome. ये लो, चलिए। Tamoni bagwi borok BJP bodolni bana romkha, abono twi sanani thangwi haste BJP ni achukphang yakchu Patalkanya Jamatia tei TUIRPC ni President Daniel Borok sakha. Press भाई बहन जी, हम लोग इतना अच्छा मौका मिला है, क्योंकि after coming normal life, स्वाभाविक जीवन में आके India government, state government हमको बुलाया है शांति में रहने के लिए। We call the peace loving returnees. আমরা শান্তিপ্রিয় আহ্বানে সাড়া দিয়ে সেই শান্তিপ্রিয়কে ভালোবেসে আমরা প্রাইম মিনিস্টার মোদিজির যে কথা বা আহ্বান এবং ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের পার্টির সভাপতি এবং আমাদের সবচেয়ে ইমপ্রেস বলবো, tribal affair minister, ওনার খুব কম সময়ে কথা বলেছি, কাজও করেছি, যে আমাদের সঙ্গে যেভাবে অফিসিয়ালি ট্রাইবাল উন্নয়নের জন্য সহযোগিতা থেকে আমরা খুব অনুপ্রাণিত হয়ে আমরা সরকারের আহ্বান, কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকারের আহ্বানে সাড়া দিয়ে আসার পরও যেগুলো আমাদের উন্নয়ন হওয়ার কথা গ্রামগঞ্জে এবং স্বাভাবিক জীবনে ফিরে আসার পর সেটা অনুপ্রাণিত হয়েছি এবং দেখেছি। সেই জন্যই আমাদের প্রাইম মিনিস্টারের যেটা কথা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, শুরু আমরা দেখতে পেলাম, সেই অনুসারেই আমরা এই যোগদানটা করতে আজকে এসেছিলাম। When you came back to the normal life, which year? 2004. So there were some pending demands of the rehabilitation package. What is the present scenario? Because you have been agitating against it in Delhi also. Yes, yes, there is. But yesterday before also, after joining the tribal welfare new minister, he is doing even yesterday before 2 days we have been set up and all the officers and tribal welfare secretary and deputy director and director, they started to do the something to sanction and others work started yesterday. How many are still? And there is the 21 demands. No, how many percent are left to get the package? Oh. There is the, what to say, before government, 25 years back, those are coming for mainstream. More than those are coming group and single, they are the more. যারা একজন দুজন করে আছে, তারাই বেশি, তারাই সেই ডিপ্রাইভড হয়েছিল। এটা সংখ্যা বা 6000-এর উপর, including 10,000 families, collaborators, we call the Sohojogi our grounds, and supporter also now it will increase maybe 20,000 there is. আপনার যে সংগঠন, এই মানে এনজিও, এটা বিজেপিতে কি মিশে গেছে? এনজিওতে এনজিওতে রয়ে গেছে, থাকবো, কিন্তু পলিটিক্যালি আমরা বিজেপি আমরা জয়েন করছি। আর 2 নম্বর হচ্ছে আপনি আজকে, মানে ঠিক এখন থেকে তার আগে পর্যন্ত কোন রাজনৈতিক দলের সঙ্গে ছিলেন? আমি কোনো রাজনৈতিক দলের সঙ্গে থাকি না। TUIRPC, Tripura United Indigenous Returnees People Council. Pardon? কাজটা আমরা আমাদের যারা সারেন্ডার প্যাকেজ পায়নি বা যাদের কেস আছে বা যাদের অনেক কিছু পাওয়া আছে, তাদেরকে সাহায্য করি। কোনখানে, কোন ব্লকে, কোন ডিস্ট্রিক্টে কী পজিশন আছে, তারা তাদের জীবন যাপন কীভাবে করছে, ঠিক মতে হচ্ছে কিনা, তারাও সহযোগিতা করে। এখন তো ইলেকশন সামনে, কেসগুলো উঠে আছে, প্রত্যেককে আমরা সাহায্য করতেছি। আমরা সমস্ত ডিস্ট্রিক্ট, সমস্ত পিএস বা স্পেশাল ব্রাঞ্চ বা এসআইবি, তাদের সঙ্গে যোগাযোগ রাখি সেন্ট্রালি এবং রাজ্য সরকার কাছে। সেটাই আমি কাজ করতেছি আর কি, তাদেরকে সাহায্য করতেছি। বিজেপি জনজাতি মোর্চা je 20ta seat tomar aro bwswk jora twi norok narwgwi mannai ba bomo hai khe uansugwi tongkha? Tini joining program si, joining program twi swngkhe tongkha khamu. Tophan rok swngkha hwnkhe to sanai oboisoi no. Tamai swngkha tei sadi. Bwswkango 23 January. Jonojati rokni total 20ta seat tongo. Ya. Abono bomo hai khe uansugwi tong, bomo hai khe koita seat barnani uansugwi tong? Ang saya ko swkangno chini president bar bar samani nirok jotono khnago sara Tripura rajyo no side o side hinwi, hwnkhe side o 20ta khobjak namle? Ta khobjak khobjak ya. Hwnkhe 20 bai 20 phainai ta, aro tei kuno bikolpo khe kwrwi. Tani wngkha hwnkhe nirok jotono sai mano, tini ni Gujarat ni result no nugwi bo nirok sai mano. O Tripura ha o Modi no challenge khai manai kuno party, kuno netritwo kwrwi. Aboni bagwi o bwskangni 2023 o, 2023 o BJP single bachai bo 23 phainai, tei je kuno 2018 ni hai rok khe phano jepha wngwi bo BJP phainai, phainai. Abo hai kheno a salni kokthum pandao Agartala Municipal Corporation ni bisicha pungmani salno rwgwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar no kha kaham yapharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Kokthum pandao haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no karibo manjakha BJP ni kerong kwrwng Asmita Bonik, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikash Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Srang salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khaisijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Puila bermo police a borokni sinimung manya phano paithago o borokni sinimung mankha police. Bini mung Sumon Saha. Sumon Saha Omorpur Hospital ni khoroksa staff. Omorpur Hospital ni khoroksa staff Kathalia amchaio tubuwi bwtharjakmani patimungo sangrong salo uphla kaphla sakha Omorpur tei Kathalia amchai. Sangrong salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khaisijak khe manmani khoroksa borokni mang kwthwi. Puila beramo police a borokni sinimung manya phano paithago bini yago tongmani identity card nugwi bono siniwi mankha police. Bini mung Sumon Saha, tongthai Omorpur. Sumon Saha Omorpur hospital ni khoroksa staff. Srang salo Sumon Saha Jatrapur ni khoroksa borok bai phaimani koktwma. Aboni yagulo bono tei nugwi manliya bini nokni borok rok. Paithago sangrong salphungo Sonamura Bilonia lahar ganani kaisa bolongo khachijak khe mankha bini mang kwthwi. Mang kwthwino nugwi amchaini lukurokni kha kamung alka thaio bwtharmani yagulo paithago bono oro khachiwi rwphaikheno samung sitra tangnairok hwnwi. Mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jatrapur thanani police. থানাতে খবর আইছে যে এখানে রাস্তার পাশে, এটা একটা মহেশপুর তো, দক্ষিণ মহেশপুর, এটা ওই হ্যাঙ্গিং, মানে রাস্তার পাশে একজন একটা মৃতদেহ, বয়স 30-35-এর একটা মৃতদেহ এখানে ফাঁসি দেওয়া অবস্থায় দেখতে পাই আর থানাতে জানাইছি। জাস্ট আমরা আইলাম প্রাথমিক, আমি দেখলাম। এখন আমরা সিনিয়র ফোন করছি বড়বাবুরে, উনিও আসবেন আশা করি ঘটনাস্থলে জিনিসটাতে। তারপরে এটা আননোন, এখনো কোনো ইয়ে হয়নি, শনাক্ত হয়নি। Rang puisa manthai sokthaino twino Omorpur amchaini Sumon Saha mungwi o borok bwtharjakmani koktwma, phiyaba tabuk sak jora kebono romwi manya kho police. Bureau Report, Chini Khorang. IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai sangrong salo Kanchanpur ni Urichora amchaio khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini tei Vice President Puspa Lakshmi Debbarma akosong. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi sangrong salo IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai Kanchanpur ni Urichora amchaio luajijakmani IPFT ni kaisa kotor lukuthum panda. Aboni slai swkang Urichora amchai gwnangwi kaisa kotor himbothok khlaikha IPFT tei IWFT ni adong adong jwksong. Rally o himkha sak baithang IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang. Tani bagwi tini omo rally ma khlaikha, tamo yon twi norok? Tini chini bishesh khe Kanchanpur sub division IWFT ni bibhagiyo committee ni kaisa one day seminar wngnai sario. Seminar ni swkango tini joto bwrwi rokni ringmung bai kaisa lukuthum chini bazar misil, tai misil paiye kaisa alochona sobha wngnai, alochona sobha ni poreo sario kheno kaisa purno bibhagiyo committee gothon wngnai. Abono uddesho twi no chini party ni agami din ebong bortoman chwng kaham khe twlangnani bagwi abo chwng kwtal committee gothon khaina nai tongo. Aboni swkango tini Kanchanpur sub division sohor songlogno bazaro kaisa misil choloi tongo, birat matra bwrwi rok phaikha jotono, tini jotono chuk khabai khubai, party IPFT Tipraland ni demand no twi tini thang tongkho, abo agami dino bo chwng maya san andolon khai thanai, aboni bagwi tini chwng joto ei Kanchanpur sub division ni joto Tiprasa rok party IPFT ni logi o tongnai rok chwla bwrwi joto rok phaikha, kintu tini ang belai no kha kakha bwrwi rokni bibhagiyo IWFT ni committee gothon khaina thang tini boro matra kwbang songkha bwrwi rok phai khobjakha. Naidi cameraman, bini media no sago, abo jaga naithok kha, bwswk aya uklok rok bo, tai be abo aswk no line lok kha, tai belai no tongthok, abo chwng party puro ba somosto Tripura rajyo no chini party IPFT tabuk abo haino thik ache, party IPFT tabuk borok ni mungsa kwrwi kha, borok ni sanmung kwrwi kha, dol kwrwi kha, je sanai abo to sanai no. Chwng jara party IPFT khai tongnai rok tini bo khai tongkho, abo je chini dabi puron wngya se chwng khaina thanai, abo party IPFT komor kha hin sanai rok, abo jani jani party no torinani bagwi de sakha na hingsa de nangkha, na tamo wngkha, bo karon no borok abo hai kau sai tongkha, abo chwng bujiya, ba chwng na khnana bo naiya, chwng ayang ba nahorna bo naiya, chwng khunju bo riya, mukhang bo riya, bwkha bo riya. Chwng party IPFT rok tini bo chwng Bishesh khe chwng bukung barani kaisa rajnitik dol, chwng tini ek duita MLA seat mankheno paikha, obo hai chwng party khaiya, chwng moito seat manthu, moito seat manthu, party IPFT ni andolon chwng khai thangnai, ebong 20ta tribal reserve seat tongo, ebong reserve seat ni bade phano tei onekta seat chini Tiprasa rok tongo, jaga tongo, joto jaga no party IPFT ni 33ta division committee thang tongo, joto jaga no chwng mane rajnitik babe bo mokabila khainani prostut, ebong sangathanik babe chwng shokti dol wngnani chwng prostut, bak choli tongo, bak wngwi tongkha, ebong agami dino teibo kaham songram khainai chwng, ebong chini party no tikiri tonnani abo mangya chini naharmung je Tiprasani bagwi chwng bahai khe agami dino chwng save khai mannai, bini je tabuk je chwng kwlwk thangmano bahai khe chwng tisai mannai, aboni bagwi chini lokho uddesho. Aboni yagulo Urichora kamio khlaijakha kaisa lukuthum panda. Pandao naroi okra wngwi manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang. Manjakha IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini, tei Vice President Pushpa Lakshmi Debbarma, Dasda Block ni BAC Chairman Udrang Reang, IWFT ni Kanchanpur Divisional President Rajnabati Reang akosong. Pandao dalbidal bodol yakarwi 42 family ni 102 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia tei IWFT Central GS Sushila Rupini akosong. Oro jagao chwng tini kwbangma ani takhuk, ani bukhuk, ani o hani Tiprasa rok kwbangma tini hingsa ninda khaiwi tongkha takhuk rok bukhuk rok. Chwng 2009 ni simi alada rajyo kwtal rajyo sanwi tini Tripuraland demand khaiwi choba khaiwi phaimani tabukbo chwng khaiwi tongo takhuk rok bukhuk rok. Tabukbo chwng teibo khai tongmani nangnai. Aswk tini salsa ni samung ya. Salsa tini samung khaimani bai chwng thwiya sak chwng bohok swpwngwi, ok swpwngwi mai chai ma thangya takhuk rok bukhuk rok. Phaisa tini phungo mami sungmani bai bo tini salphla khawi chwng chai tongmaya. Takhuk rok bukhuk rok, chwng kha logani nangnai, chwng dojjo wng khaiyani nangnai, chwng tini je manya sak Tripuraland maya sak chwng andolon khaiwi choba khaiwi thangani nangnai takhuk rok bukhuk rok. Tamani bagwi tini phungo tini khaiwi kok sai thangkha hwnkhe, dipor wngwi twi tuku phaikha hwnkhe tini ang kok samani alada wngwi, tini ani uansukma alada wngwi, bahai khe ani nok nukhungo tini chwng tini twi dolwi chwng ani nok nukhung chwngno charaui thangmanai takhuk rok bukhuk rok. Sei rokom tini ani je maya sak choba khlainai, ang tini ani sago manwi thangya, ani sago tini nagwi kwlangmaya, tini chwng choba khlaiwi next generation ni bagwi ang tini thaipung thaichuk kai thangkhe ani bwsa ma chathwng, ani busuk ma chathwng, ang ma chaya phano ulo torwi logwi thai thangkhe ang ma chaya, ani busuk ma chathwng, ani bwsa ma chathwng hi chwng khaiwi thaipung phangsa kaiwi thangmani hai, narwkla phangsa kaiwi thangmani hai, thalwi chwng kaimani hai, chini tini Tripura hao, Tiprasani bagwi, tini Tripuraland chwng manani bagwi, jete chini next generation o phano mansithwng, manwi thangnai, manobani nangnai, omo hai khe uansugwi chwng tini Tripuraland sagwi tongmani bo sal thasani sal haya sani yakagwi MC Debbarma IPFT ni tini Tripuraland ni bagwi kok saya. Prem Kumar Reang tini Tripuraland ni bagwi kok saya. Tini bwrwi mothani wngwi IWFT ni tini Josuda Rani Jamatia Tripuraland ni bagwi choba khaiya kok saya. Omo hai hongwi thangmani bai tini tei kaisa lama bo thangmani bai ba takhuk rok bukhuk rok chwng chukya. Ang sani muchugo oro. Hathai aswk jora hathai kuchugo tini sal pakha, tal pakha, nokha sakao hathaio tini rangchak gola, rangchak tongkha hinwi chwng sagwi tongmani chwng nukhogwi mano. Tini o lama koloma hingwi thangani nwng lama jaga de sino takhuk rok bukhuk rok. Ani Tiprasa tini 19 dopha rok, 19 jati rok. Sal pagwi tongmani nogo chwng kwchwngma nasik se maya, chwng mani tal pagwi tongo kwchwngma, chwng thangwi si jaga sagwi manya, naharwi nohor tongo. Takhuk rok bukhuk rok, tini sei rokom, oro jagani party kwtal phaigo, oro jagani borok kwtal phaigo, kok kwtal sanai, party kwtal khainai, aswk ani borok rok tini je ang khai tongmani, ani je uansuk tongmani, omono pogwi thangwi o jagao haino hai yak roiwi takhuk rok bukhuk rok. Bahai khe tini chwng success khai manai? Bahai khe chwng tini ani Tiprasa, ani jatino mwthangwi kwlang manai? Takhuk rok bukhuk rok. Jotono hambai. tini party IWFT, party IPFT ni bedek IWFT ni tini Kanchanpur division bibhagiyo ni wansukmung bai tini Kanchanpur bazar rally, tei bazar rally paiwi tini tabuk oro alochona sabha paikha. Tei borokni agami dinni bagwi prostuti division purno committee gothon khainai tini o program paiwi horono program wngano. Tei program paikha hwnkhe kwtal president secretary sabo wngkha, member koijono gothon wngkha, abo jotono chwng clear khe no media rokno rinai. To belai hambai tini o program ni bisingtwi tini bibhinno rajnitik dolni Dosomoni ADC village tei Anando Sagar ADC village tei Khakchang ADC village khe obo hai kiye char pasta ADC village ni joto total o 82 family, 42 family, 105 voter, 42 family tei 102 voter, tini bibhinno rajnitik dol, chwng o dol ni hinwi saliya, tabuk borok jotono tini kwtal phainai mangno, borok joto tini party IPFT no hamjagwi no, agami dino party IPFT ni chubao bo logi rinai, hinwi tini joto goswi no, tabuk chini party IPFT ni logi no borok samil wngkha. To belai no hambai, obo hai kheno twlwi twlwi chwng party IPFT ni tongmung chamung ba bini tangmung tei bini akol tei bini bobishyot naharmung no joto chini Tiprabasi Tiprasarok aste aste no biswas wngkha, borok joto no khatiwi no tabuk twlwi twlwi agao tongo, abono hwnkhe chwng agami dino teibo kaham jagao chwng sogwi, belai no hambai. Lukuthum pandao kok narwkha IWFT ni Central President Josuda Rani Jamatia tei IWFT Central GS Sushila Rupini akosong. A salni IPFT ni mass rally tei gathering pandao amchaini bwrwirokni manjakmani belai mokolo kwlaithotok. Kanchanpur ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Sangrong salphungo sak sakni phalnogo kotok sorowi thwikha bisi 36 umorni khoroksa wanjwi mung Dulal Bonik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung sangrong salphungo Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Salbrumni haikhe sangrong salphungo thumani bachamani yagulo jotono sak sakni samungo ongkhorwi thangbaimani Agartala Pratapgarh amchaini Dulal Bonik tei bini nokni borokrok. Dulal Bonik bo salbrumni haikhe mai chabaimani yagulo bini phalnogo thangmani. Phiyaba phalnogo thangmani srapsani yagulo gana gini amchaini borokrok nugwi mankha sak sakni phalnogo kotok sorojak Dulal Bonik. Abono nugwi logi logino bini nokni borokrokno koktwma rohorkha gana gini amchaini lukurok. Aboni yagulo phalnogo thangwi dodro bono IGM sak khamnogo tubui phaikha bini nokni borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Tamoni bagwi thwinani nangkha dugan rwnai Dulal Bonik, abono twiwi mungsa siya bini nokni borokrok. Taine সকালবেলা এমন অবস্থা, সকালবেলা তাইনে মুদি দেখছে, ফুল তুলতে, ফুল তুলতে গেছে, তখন দেখছে ওই রুমটার ভিতরে ঢুকছে। তারপর ফুল তুলে আইয়া দেখে এই অবস্থা। কি অবস্থা দেখছে? সুইসাইড করছে। এটা কি ঘরের মধ্যে? একটা দোকানে আর কি। মানে ফাঁসি দিছে? হুম। পরে প্রথমে কে দেখছে বিষয়টা? প্রথমে কে দেখছে তো এটা ওখানে দৌড়াদৌড়ি করে রয়েছে। ডাক্তাররা কি কইছে? ডাক্তাররা মৃত্যু বলে বলছে। আত্মহত্যা করার কারণটা কি? কারণটা তো এটা আমরা অনুধাবন করতেছি না। কারণ কি? কারোর সঙ্গে কোনো ঝগড়া, বিবাদ? না, এমনি কোনো কিছু না। তাহলে দুরন্তের সামনে দোকান আছে। কিসের দোকান? বার্গারের দোকান। এখন অবধি জানতে পারছেন নি কি কারণে আত্মহত্যা করছে? নাম কি ওনার? দুলাল দেবনাথ। বয়স কত? 45। বাড়ি? বাড়ি রামকথা। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha bini mangkwthwi. Phiyaba bihik bwsarokno khibiwi tamoni thwinani nangkha Dulal Bonik mungwi o baniya khlainai. Abono twiwi kwbangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী। ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। 1905 নম্বরে যোগাযোগ করুন, কথা বলুন। সরকারের হাত শক্ত করুন নিজের মতামত দিয়ে। শোনেন, শোনেন সুধীজন, শোনেন, শোনেন সুধীজন। এই রাজ্যের গ্রাম শহরে হবে বিকাশ মিটিং, তারই সাথে জেলায় মেলা, শিবির হবে দুদিন। আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, আমাদের সাথে আছেন বিধায়ক মন্ত্রীগণ, তাই তো এবার পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। স্বাস্থ্য, শিক্ষা, কৃষি আর পরিবহন, এসবেরই সুযোগ সুবিধা পাবেন জনগণ। সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন, সবার সাথে আছেন মোদের প্রশাসন। এভাবেই পৌঁছে যাবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন প্রিয় রাজ্যবাসী, শোনেন, শোনেন সুধীজন। Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi sushason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang ya, jagdi kuthum kwrwng. 79065. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiwi, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tungjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Achomsa hatai kuagwi phaimani bai ha phobjagwi thwikha NHIDCL agency ni khoroknwi labour. Thwinai khoroknwini bisingo khoroksani tongthai Udaipur tei khoroksani tongthai Assam. Patimung sangrong sal phungo Atharamurani 47 Mile amchaio. Howrah wngkha Agartala amchaini lukurokni lifeline. Howrah twisani twino hamya wngmani yakni kati rwui gana gini amchaino swnamwi tisanani saktharmung naharkha AMC ni bisingtwi Aguli Hamkrai Bedek. Phainai bisa bisiknwini bisingo kwtal khe swlaijaknai o amchai. Sangrongsalo Dosomighat amchaio Agartala Smart City ni saktharmung bai Howrah River Front Development Project chengsawi rwmani pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. TURIPC ni President Daniel Borokni twidulmung bai Sangrong salo BJP bodolni bana romkha TURIPC ni khoroknwichi ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum pandani bisingtwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee, haste BJP ni achukphang yakchu Pathalkanya Jamatia tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Bikas Debbarma. Srang salphungo Jatrapur thanani Moheshpur bolongo kaisa buphango khasijak khe mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Puila bermo police a borokni sinimung manya phano paithago o borokni sinimung mankha police. Bini mung Suman Saha. Suman Saha Amarpur Hospital ni khoroksa staff. IWFT Kanchanpur Division Committee ni saktharmung bai Sangrong salo Kanchanpur ni Urisora amchaio khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, IWFT ni Central President Josoda Rani Jamatia, IWFT Central GS Sushila Rupini tei Vice President Pushpa Lakshmi Debbarma akosong. Sangrong salphungo sak sakni phalnogo kotok sorowi thwikha bisi 36 umorni khoroksa wanjwi, mung Dullal Bonik. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Sangrong salphungo Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Lahar patimungo kwlaimani yagulo truck malkhung bisingono malkhung bai baksa khamwi thwikha khoroksa truck driver, mung Pratap Dor, tongthai Kodomtola. Abo haikheno truck malkhung bai baksa khamwi thaplajakha khungni phalnok. Patimung srang salhoro Panisagar thanani Deochora amchaio. Srang salhoro truck malkhungo holong gongra twiwi Panisagar phaising thangwi tongmani Kodomtola Tarapur amchaini khoroksa truck driver. Phiyaba Deochora amchaio sogwi kheno lama ganani khungni phalnogo thutaimani yagulo lahar patimungo kwlaikha o truck malkhung. Oboni yagulo malkhungo bachakha horjwlai. Lahar patimungo kwlaimani yagulo truck malkhung bisingono malkhung bai baksa khamwi thwikha truck driver, mung Pratap Dhor, tongthai Kodomtolani Tarapur amchaio. Obo haikheno truck malkhung bai baksa khamwi thapla chakha khungnwi phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Panisagar Fire Service ni adongrok. Phiyaba oboni slai sakangno chokha Pratap Dhorni langma. Oboni yagulo Panisagar sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Phiyaba thwikha hinwi sakha bono sak nainairok. Patimungni koktwma mankheno Panisagar sakhamnogo thangwi sogwikha bini nokni borokrok. মাইসা খান্তাছে রে বেটা তোলে। হ্যাঁ? মাইসা খান্তাছে বেটা, আমরা এদিকে গেছি তো। বড় বড় পাথর তো। আর পাথর তো ঠিক আছে, পাথর পাথরও তোলে। আর এই তো পড়তে। Thwinai Pratap Dhorni khoroksa bihik tei khoroknwi bwsarok tongmani koktwma. Lahar patimungo klaiwi malkhung bai baksa hor khamwi thwimani patimungo belai uanama tei kwmangmao klaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Health Welfare Society mungwi Khowai Gonki amchaini kaisa rehab center o chokha 22 umorni khoroksa drugs chanai Tiprasa siklani langma. Bini mung Boyar Debbarma, tongthai Bachaibari amchaio. Thwinai Boyar Debbarma drugs naharmani bagwi HIV bemar bai manjak hwnwi sakha Health Welfare Society ni ojamarok. Drugs chamani yakarwi manya wngwi paithago Khowai Bachaibari amchaini 22 umorni Boyar Debbarmano Khowai Gonki amchaini Health Welfare Society mungwi kaisa rehab center o tubui rwphaikha bini buma buphasong. Phiyaba drugs chamani bagwi twrwk twrwk sak hamya wngnani chengmani koktwma. Aboni yagulo bono treatment khlainani bagwi sak hamnogo twlangwi dalbidal test khlaimani yagulo sai mankha Boyar Debbarma HIV bemar manjak hwnwi. Aboni bagwi bini treatment khlaijagwi tongmani koktwma. Phiyaba sangrong sal dipora achomsa hama naharwi manya wngwi Boyar Debbarma sak hamya wngmani kok. Aboni yagulo Khowai Hangkor sak hamnogo tubui phaikha bono rehab center ni adongrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Thwinai Boyar Debbarma drugs naharmani bagwi HIV bemar bai manjak hwnwi sakha Health Welfare Society ni ojamarok. নাম বয়ার দেববর্মা। সে কি রোগে আক্রান্ত হয়ে তোমরা এনে আইছে? সে একজন addict, drug addict. আর তার ব্লাডে এইচআইভি ভাইরাস আছে। আর তার হঠাৎ করে আজ মানে দুপুরে খাওয়ার পর শ্বাসকষ্ট শুরু হয়। তারপরে আমরা সঙ্গে সঙ্গে খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে নিয়ে আসি। তারপর ডক্টর বলে মৃত্যু বলে ঘোষণা দেয় আমাদের। আচ্ছা, তোমাদের ওই ওয়েলফেয়ার সোসাইটি না, এটা কি নাম এটার? Health welfare society. আচ্ছা, এটা কবে শুরু হয়েছে, স্থাপিত হয়েছে? 2020। 2020-এ। তোমরা রাজ্য সরকারের কোনো অনুমোদন আছে নি? আছে। কোন ডিপার্টমেন্টে? NGO, non government organisation হিসেবে। মানে আমরা এনজিও? স্বীকৃতি, হ্যাঁ, এনজিও। তো চিকিৎসকরা আজকে কইলো যে তারে যখন নিয়ে আইছে তখন সে অলরেডি মৃত। একজন ড্রাগ এডিক্টের মানে অনেকগুলো প্রবলেম আছে। তারও মানে তার যে এইচআইভি ভাইরাস, এই ভাইরাস থাকলে তার লিভারের, সবথেকে বেশি আক্রান্ত হয় লিভার। তোমরা হোমে কোনো চিকিৎসা ব্যবস্থা আছে নি? ধরো তার লিভারের সমস্যা আছে, তার এই বিষয়ে কোনো চিকিৎসা হয়েছে? তার বিষয়ে তার ব্লাড টেস্ট করা হয়েছিল। তার ব্লাড টেস্টের পর এইচআইভি ভাইরাস ধরা পড়ছে। আর এটা ট্রিটমেন্ট করা হয়, মানে সরকারিভাবে ফ্রিতে ট্রিটমেন্ট করা হয়। আমরা তারে, তারপর তার ভাইরাল টেস্ট একটি করানো হবে। এই ভাইরাল টেস্টের পর তারপর তার ট্রিটমেন্ট শুরু হওয়ার, মানে প্রায় শুরুই হইতে আসলো তার ট্রিটমেন্টটি। ট্রিটমেন্টটা কোনানে করো তোমরা? জিবিতে নিয়ে যেতে হয়, মেডিসিন প্রোভাইড করে government. Phiyaba kaham kwrwng tongmani bahai khe achomsa abo hai khe thwinani nangkha Boyar Debbarma mungwi o sikla, abono twiwi dalbidal swngmung tisakha thwinai siklani nukhungni bororok tei amchaini tongkosong lukurok. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chief Minister convoy bwskango tongnai SDPO Rahul Das ni malkhung bai thutaiwi thimrakjak 22 umorni khoroksa chakrajwk mung Biswalakhi Debbarma patimungni yagulo Bisramganj sak hamnogo twlangwi thangkha bono police adongrok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sak hamnogo. Sangrong salphungo Bilonia phaising thangwi tongmani hasteni montri okrani convoy. Aboni bagwi Bisramganj swkangni simino Chief Minister ni convoy bwskango tongo Bishalgarh SDPO Rahul Das. Phiyaba Bisramganj hatio sogwi kheno SDPO Rahul Das ni malkhung bwskango kwlaikha 27 umorni khoroksa chakrajwk. Abo bai belai sako dukhu mankha 27 umorni o Tiprajwk. Bini mung Biswalakhi Debbarma. Patimungni yagulo Bisramganj sak khamnogo twlangwi thangkha bono police ni adongrok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GP sak khamnogo. জিএমসিতে একটা RTE patient এসেছে, নাম হচ্ছে বিশ্বলক্ষ্মী দেববর্মা, বাড়ি হচ্ছে প্রমোদনগর। তো সেখানে আসার পর দেখলাম যে পেশেন্টের হেড ইঞ্জুরি আছে, আর কাট ইঞ্জুরি আছে one back of the head, 5 centimeter into 3 centimeter approx। তো সেখানে প্রপার ড্রেসিং দেওয়ার পরে মানে ছটা স্টিচ লেগেছে। তারপরে পেশেন্টের বিপি আর পালস রেট একটু বেশি আছে, কিন্তু মানে সেরকম ডেঞ্জারের মধ্যে কিছুই ছিল না। তো পেশেন্ট যেহেতু হেড ইঞ্জুরিটা একটু ব্যাক হবে, মানে পেন হবেই, তো সেই হিসেবে আমরা প্রাইমারি ট্রিটমেন্টের পরে আমরা প্রাথমিক অবস্থাতে আমরা জিবিতে রেফার করেছি। ঘটনাটা কিভাবে হয়েছে, এরকম কোনো কিছু জানা গেছে? পেশেন্ট এটা RTA, road traffic accident, এটা সম্ভবত গাড়ির সাথে লেগে হয়েছে। Chief Minister ni convoy bwskango tongnai SDPO Rahul Das ni malkhung bai khoroksa chakrajwk thutaimani patimungni koktwma mankheno Bisramganj sak khamnogo dolai thangkha police ni kuchuk ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন।